Hayi 14 hayi man. Fonini wenzanona lapha ngaphume Fonini. Ngingena. Hayi 14 man. Fonini wenzanona uphume Fonini. Fonini iyabambisa lento uyenzayo. Bambisa ngalo. Iyabambisa lento uyenzayo leba ukuthi ungene etoilet ngigqibezela ukaka ngokuthi toilet. Iyamfuna umkhwebana. Iyamfuna umkhwebana lento uyenzayo. Yabo umthetho komkhwebana ke. Yonke into esiyibonayo inyanzelekile idibene nomkhwebana. Fonini umkhwebana indoda le nale uba mawuzongikhala etoilet iyafuna umkhwebana. Hayi mama mntakwethu uthini ngalamagqirha wena mntakwethu. Awahamba amagqirha. Lamagqirha kalo mntakwethu ufika igqirha ligowa njani zibuze. Fonini amagqirha nganga wona abona into zethu esingekenzeki zithi ayazibona agowa njani ke ngoku etene ngayiboni leyo mgoba iyeza endleleni ayibaleke awugqiba phinda athi abona ingxaki zethu ifuna abantu. Hayi manje yamfuna umkhwebana. Umkhwebana yamfuna umkhwebana. Yazi ngokuphela undicikisa into yoba izolo ndibanjwe yitraffic apha. All to find out itraffic kuthiwa iwise imoto. Iwisa njani imoto itraffic kodwa itraffic yona le ithi masihambe ngo-60. Iphinde uyibone apha endleleni ithi masingabalekisi. Iwisa njani? Iwisa njani nyani ifuna umkhwebana nayo babantu. Bafuna ubani? Umkhwebana iyamfuna futhi. Iyo. Onesi yabo bathi hayi sancibani funeka uthi i-healthy funeka uthini ubone unesegula ngokumpaka egula. Hayi umkhwebana I think funeka take over. Yamfuna umkhwebana. Hayi ifuna umkhwebana. Umkhwebana uqaba. Ubamba kwanto. Andidedi kamapolisa. Uyasebenza. Utwa kukho icrime apha amapolisa ntonto. Oh ndivile le ibiyenzekile izolo linye. Ubamba inqununu umkhwebana futhi. Umkhwebana mosi i-president. Umkhwebana kodwa ngayenziyo futhi. Hayi masidibane. Ngumkhwenyana le nto okanye umkhwebana. Umkhwebana. Yazobe KZN. Ndifuna ibambe nezilwanyana ezi kwenzela nalamantombazana because indlela afuna ngayo ubhejo. Safaka umkhwebana akuphindise ibhejo Njeke wena ke babanjwe xa okhanyisa. Wathi kum ufuna imali yombhejo khwebana. Hayi mntakwethu awusenenye. Hey.